sichola inkunkuma ezikolweni siyitshisa. Wathi uzondi plastic esawufika wathi samiyitshisa. Wathi into ebhetele yithathani imani iyihlukanise endaweni. Sizama indlela zoba sibe ngama-waste pickers. Asiphangeli. Kodwa njengoba singaphangeli sinethemba lokubana ngoku kufika ixesha lokubana nathi sisebenze. Eyona nto siyifunayo ngumsebenzi. Silapha ngenxa yomsebenzi. Ndizawuthi noba ngumsamari olungileyo angasinceda entweni yokokubana sifumane nje oku kwe-soup kitchen. Ngoba senza i-soup kitchen phaa kwaPenny. Siyenzela aba bantu kuthiwa ngamaphara. Siyenzela la maxhegwazana angoonina bamaphara. Namhlanje ke ndifuna uthi kuni nitshintshile uba ngamaphara. Nibizwa ngoba ningabasebenzi. Nizi-waste pickers. Amandla! Namhlanje ndifike esikolweni kodwa ndisokuqokelele amaphara afundileyo. Abantwana ababethe kwaPenny bezokusebenza baguquke baba ngamaphara kwaPenny. Ngoku ke ndifuna ukuthi kudirector ngale mini namhlanje funeka ayazi nothi iqhazuva labo ukuba mabasijonge. Viva KSD! Viva! Viva!